Sidaamu qoqqowira sase quchumma horaameeyye assitanni afantannoti quchumu uurrinshanna xintu latishshi loosate pirogiraame woy UIADP pirogiraame sa'u 9 agani loossa woffitinota ikkase xawinsi. Qoqqowu quchumu latishshina konistiraakshinete biiro UIADP quchumunnita 2014 maarote diri 9 agani loosu gumulsha keentino. Tekaane Tesfaye odoo qixxeessino, aananno garinni shiqishanno. Quchummate gashshootta hunda afantanno uurrinshubba dhuka kaajjisha, quchummannita xintu latishshinna owaantete handaarra soorra, hattono qooxeessu miinja lossa UIADP qara illachaati. Tini pirogiraame kalqete baankenni irkisantannota ikkite gobbankera 112 quchumma horaameeyye assitanni afantanno. Sidaamu qoqqowira Hawaasi, Yirgaalamenna Alatta Wondi quchumma quchumu uurrinshuwanna xintu latishsha lossate pirogiraamenni woy UIADPnni hanqafantinoreeti. 2014 maarote diri UIADPnni horaameeyye ikkitanno quchummata 9 agani loosu jeefo keenni yannara sasente quchummara diroho amandoonni batinye dagate pirojektubba mereerinni mitte nafa jeefinsoonnikkita kulloonni. Mixi'noonni pirojektuwa giddonni mite horonta loosu giddora dieessinoonni woy uduunne hidhate nafa xaa geeshsha garafote woy caratu harinsho digumulloonni yitanno keenote beeqqaano. Sidaamu qoqqowi UIADP qineessaancho dukko Medaaniti Kebbedeti tayxe dirinni sasente quchummara loosantanno babbaxxitino pirojektuwara 700 miiliyoone rooranno woxe amandoonnitanna xaa geeshsha 9 agani giddo mitowa looso hananfoonnikkitanna jeefinsoonni pirojektubbano nookkita buuxissino. Uyinoonni loosonsa 80% anga jeefissannokki quchummara pirojektuwa cunfannitano ledatenni. Mittu dhuku kaajjille loossawo pirogiraamete umisara worroonni maanuwaale garinni, layinkiti መሰረተ ልማት አቅርቦት shiqishate. Tenne harinsho giddo kayinni loosu kaayyo kalaqa, quchummate eote buichubbansa gotti assitawo gede kaa'la pirogiraame kalanqi wote qidimiya uyino hajubbaati. Woxu hasi'noye likkenni, hasi'noye yannanni, mixo amando yannanni uullara didirreeti kaiminke yinayi hee'noommo. Axxeqaa xaphoomaho 723 miiliyoone aleenni sasunku quchumira konni dirira calla amandoyiti 723 miiliyoone aleenniiti. Mitte mittenta pirojekte katama calla ikkikkinni baankete geeshsha affa su'mu cimirenni affa. ለምሳሌ ኮብልስቶን ikkitu ikkiro ewelichi mininni ewelichi mine yitawoti annu annunku pirojekte kiirante heedha. Wodhinoommo yannanni, mixi'noommo mixo garinni loosu loosamay dinooti, baatto dikadinooti. Hatti yaa gumulote iima qarrabbitawo, loosu kaayyo kalaqate ledo amadamehunni qarrabbitawo. Ikkikki gateworichira quchumu baalaho xa'mama. Pirojekte umise keentaahu garu noosi. Mittu diri giddo mittu quchumi 60 anga mixirewo mixo 60 anga pirojektete deerrino woxu deerrino 60 anga gumula noosi። 60 anga gumula akkiha ikkiro suspended ነው የሚሆነው። አንድ አመት ከችግሩ እንዲወጣ የሚደረግበት ስርዓት አለ። አሰራርete garinni 60 anga gumula hoogiha ikkiro hoogaahu woxu Keenote battala beeqqitino sasente quchumma riqiwamaano insa widoonni loosonke garunni diloonsoommo yaatenni roore foonqensa miliqate ikkito leellishshino. Baxxinohunni kayinni Hawaasi quchumi albiidi massagaano tenne hajo keennanni yannara duucha higge dargaho leeltannokkita beeqqaanonna barete massagaano kayissino. Mixote umbe ka'nanni korkaati mittu tenne kantiibootu illacha tugge dimassaggawo. Ane xaano wirro wirro amada hasiissawo gede istiringete miilla qoqqowituno amada hasiissawo massagaano macciishshitayi dino. Pirogiraamete maanuwaale yitawo garinni kuni loosi massagamona wote umihunni umbayi korkaati massagaano macciishshitayi dino. Massagaano yinayi gari massaggayi nookki daafiraati. Konne qarra techo hasaambe sumuu yaa hoongiha ikkiro qaxxalaa diri qarra ditidhinayi. Lamunku katami በተለይ አላትና ይርጋለም fulate እድል noonsa ninkeno አጠቃላይ istiringete gedeno xiimbe kaa'linummoro fulate iddile no. Kayi Hawaasiti shiima ge'aneno waajjishaae xa yini gede dikkino. Koye politikali coyi'neemmo gede ikkikki kuni loosu teknikaaliiti marra'mahu. Teknikaali woroonni hajubba gooffe daa hoogguro coyi'neemmohu mare guma dabba. Huneyo manna ተጠያቂ assa dandiineemmo ግን tenne ፕሮጀክት hoongummoro Sidaami gede Hawaasi gede ትልቅ መልካም አስተዳደር issue ይሆናል። buxichu buxichu amaddeyote. Aantetenni gattino harancho yanna giddo loosate dandiinanni pirojektubba bande rahotenni loosu giddora ea hasiissannotanna massagooshshu qeechi kayinni luphiima ikkinota qoqqowu quchumu latishshinna konistiraakshinete biiro sooreessi kalaa Fissaye Fichoolihu huwachishino. Tagbaabba'noommo garinni massaga hoogate ledo amadame yawu. አፈጻጸም ድሬቴት leeltiyohu konni sasunku katamira አጠቃላይ tin ፕሮግራም ወይንም tenne ፕሮግራamenni afi'neemmo woxinni mageeshshi geeshsha dhuka dhaawate hanafe xintu latishsha ተደራሽ assate mageeshshi geeshsha looso loonsoyirono baalunku la'a dandiitinayi ammeraare baxxeyo garinni tenne ፕሮግራም illacha tugge massaga hasiissayitaata amandummorooti dancha ikkahu projektubba baxxeyo garinni loosu kaayyo kalaqqawo yinayitaati አጠቃላይ amande ha'nayi hee'noommo ግን ደግሞ xa baalante quchumara sasunku quchumira loosu kaayyo kalaqate ledo amadamehunni filate jammarre ስልጠና uyine loosu giddora eessate ledo amelekaaketete qarraati no loosu kaayyo kalaqate ikkikkinni hattee loosu kaayyo irki'ne meessano jiro kalaqirate doogimale jiro kalaqirate አስተሳሰቧ baxxeyo garinni nootaati la'ate dandiinayihuna Hawaasi quchumi akkaawira ka'iyoti ኦዲት መደረግ አለበት የታወታ ማኑ ካይስታ ቢሮተ deerrino የምንጋራው ነው የሚሆነው። tenne akkaawira filate ledo amadame angansa wodhiteyo akalaat heedhuro ተጠያቂ ikkate looso hakkeeshshi geya ha'ne astemare ikkiyo እርምጃ adha hasiissawo። tenne akkawaawira xaano albaanno la'nayi dangoommo qarrubba xaano ditirantiyo hattee akkawaawira ditirantiyo። ስለዚህ tenne akkawaawira nooricho ani baxxeyo garinni illacha tunge ninke widoonnino harunsineemmowaati ikkaahu. Wedella horaameeyye assate illacha tuge loosanni noota Hawaasi quchumi gashshooti egensiisi. Gashshootu addi addi yuuniversitubbanni maassante fultino looso hooggino wedellira loosu sheede sayisino. Sisay Kebbedew qixxeessino odoo shiqishannohu Deliil Qaasimiyo. Hawaasi quchumi gashshooti harancho yanna giddo loosiise jeefisino loosu base addi addi yuuniversitubbanni maassante fulte looso hoggino 410 wedellira sayisino. Quchumu gashshooti kantiibi kaa'laanchu Profeeser Tseggaye Tukehu quchumu 2014 mardiro 210 aleenni higgino looso hoggino wedella fille loosu kaayyo kalaqate loonsanni hee'noonnita xawisino. Sai dirira wedellinkera 220 ajjook wedella loosu kaayyo kalanqoommo. Tayxe diro 210 ali wedellira loosu kaayyo kalanqeemmo yine baxxiteyo mixo tunge loonsayi hee'noommo. Xaa yannara mixonke tallayen 10% wedellinkera loosu kaayyo kalaqa dandiinoommo. Wedella baalaho xawo ikkitawo yineemmoti mangistete looso calla dikkino loosu kaayyo. Loosu kaayyo baalunku ragganni heedhawo injo horonsirate. Mangistete loosira calla qaxarammoyi daafira hee'nayi yaa dikkitino. Kodaafira tenne seekkitine egersitinara hasireemmo. Kuri mereerinnino 410 ikkitannorira harancho yanna giddo loosoho ikkitanno sheedubba loonse jeefinsanni sayinsoonnitano buuxisino. Hawaasi quchumi digiretenni babbaxxiteyo aliidi uurrinshanni maassante daggaa ooso woyyoo looso afidhawo gede baajette bajjete baxxeyo qajeelsha afidhawo gede birookiraase ajjawo hayyo kalaqe loosayi keeshshino. Tayxe diro 3 higgeyo wedellira woy quchuminke giddo digire gude dayino wedellira baalaho loosu kaayyo kalanqeemmo yine mixi'neeti loonsayi hee'noommo. Konni gari 1.400 ale ikkitawore alba'e looso lawishshu gede sa'u lamallara kobilistoone loosayi calla 34 maabari looso hanafi. Haanju latishshi kuni doogote la'inayhu baalu wedellu loosayi nooho. Mittu digire gudeyohu tantanameho yaate. Teyo faajjete uyinayi hee'noommohu 1,693 wedelli loosu kaayyo hasiisseyonke yinoha borreessine qajeelsha uyinayi keeshshine konni giddo 1,100 wedelli qajeelsha gudeyoho kuriuuraati sayinsayi hee'noommohu. Teyo 410 wedelli togoo sheeddana loonsayi darga adhawo owaante uyinayi handaari. Daggawo lamalarano hatto wolu wedelli 400 legeyohu togoo sayinseemmo. Hawaasi quchumi giddo mittu wedellino digire gude looso hasire loose lopheemmo yee halche looso hoogahu deeraho. Loosu kaayyo kalanqoonninsa wedelli balaxotenni ikkado qajeelshanna woxu amado huwanyoote adhitinota kulinnohu kantiibu aantetino gashshootu hasiissannota woxunna loosu base irko assannota waachishino. Lopha hasidhiniro shiimu hananfe jawa ikka dandiinanni. Soorrama hasidhiniro shiimu hasi'ne hananfe jirotenni ikka dandiinanni. Ko daafira tenne seejjo adhitine jawaattine loossinayi yitaati nooe ninkeno harunso irko kaajjinshe sunfeemmo. Loosu kaayyo kalanqoonninsa wedellino loosinsanni gummaamma ikkite uminsanni sa'e wolootahono loosu kaayyo kalaqqannore ikkitanno yitanno hexxo noositano kulino. Qoqqowu pirezidaantichi addi amaalaanchi kalaa Tasammi Diimihu Quchumu gashshooti wedella loosu giddora eessate assanni leellanno millimmo naandannita ikkase kulino. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma 52,000 ajjinokki wedelli loosu giddora higge bobbakkawo gede addi addi handaarinni mixo qixxeessine loonsanniiti keeshshinoonnihu. Muli yanna giddo assinoonni keenonni Hawaasi quchumi tenne wedella loosu widira qole bobbaasate loosino loosi dancha ikkinotaati keenate dandiinoonnihu. Manufaakcheringete, katamu biinfillinni, kobilistoonetenni, daddalunni assinanni hee'noonniri lowontanni Hawaasi quchumi giddo beteley wedellu lowo wedellu no kowiichooti hendayihu. Lowo ooso lowo wedelli addi addi rosu uurrinshanni looso gudde dagge annuwate ledo beesebete caana ikkiteeti noohu. Beesebete calla ikkikkinni gobbateno qoqqowinkirano caanaati ikkiteehu. Konne caana qannasate kayinni quchumi gashshooti hashsha barra loose togooricho kalaqa lowo kaayyooteeti adheemmo. Loworichooti daafurteehu, loworichooti assiteehu. Wedellaho loosu kaayyo kalaqate gobboomu deerrinni illacha tungoonni hajo ikkasenni quchumu gashshootino tenne sokka ragunni fulanni heerasira malaatehono yino. Lowo wedellaati noo qoqqowinke giddo addi addi yuuniversitubbara roso gude dayinohu. Konne kayi loosu giddora eessate assinanni hee'noonni loosi woxe xa'mawo, jiro xa'mawo, egenno xa'mawo, ammeraarete widoo ደግሞ komitmente xa'mawo. ስለዚህ tenne komitmente adhe kaeentinni quchumu gashshooti tenne kunni wedellira teo sayisayino noohano ikkikkinni albaanni loosay dayino. Quchumu gashshooti loosu kaayyo kalaqonna interpiraayizete latishshi biddishshi sooreessi kalaa Taarreqenyi Daarimohu gashshootu barraho loosu sheedda adhitino wedellira 3 miiliyoone birri liqoo qixxeessinota xawisino. Tayxe diri giddo togoo tantaname loosu giddo yaarira baxxeyo gari mootummate irkootine bando yaaja giddo 6 bixxille 2 hektaare latteyo baatto shiqisha dandiino. 10 miiliyoone alee ikkitaata liqoo shiqishate dandiinoy. Hakkuyi gobbaannino dikko illachisheeha dikkote heewisamaano assawo gede qajeelsha 10,200 aliidi wedellira qajeelsha unoy. Techo barrano baalunku sinu quchumira togonni ijaarano ikko lattino baatto loosu giddo eessa dandiitaata 62 maabarira 410 wedellira yuuniversitete maassanteyoda sayisate sharro assine konni deerra iillinoommo. Aanteyo yannarano kowiichi wolu handaarira baxxeyo gari quchumu giwirinnu handaari tantananteyorira 10 hektaare lattino baatto qixxeessate hattono konstirakshinete giwaate woy bilokeette loosidhaa wedellirano 9 hektaare qixxeessine aantete 2 lamala sa'eyokki yanna giddo sayisate qixxaawo gundee leellineemmo. Loosu kaayyo kalanqoonninsa wedellino kalaqantinonsa kaayyo horonsidhe uminsanni sae wolootahono loosu kaayyo kalaqate loossannota coyidhino. Neeto sooruma gedensaanni ane woroonni noo miilla ane togoo lophoommana loosse yaate hasireemma. Ninke mitto ontu waaxo ikkine koppi maashine assine dagate lowo agilgiloote aate kaayyonni shinqoommoota kawiichira. Nafonkeeti latinina kuyi gedensaanni heedhaanke kaayyora lowota loosu kaayyo uminkenni kalaqe loosate kalanqoommono ደግሞ ውጤታማ ikkate ikkinoommono ደግሞ daga xaqqa'mitaa agelgiloote garinni በየቦታ hojjaji safarramanno qirbote huneetansa fillaagotensa la'nummo gedensaanni fillaagotensa garinni hasiisaansare tee koppi maashinete widoonni koppi assine uyinayinsa agelgilootenni shiqqasate looso loosateeti noonkehu kaayyo.